kont bann patron malonet e lager kont gouvernman, fer zot konpran ki bizin protez travayer sa pei la. Pa depi lavey eleksion ki pou vinn kot ou, pou dir ou, vwala, nou protez ou. E landime, kan li asiz dan konsey minis, samem li vinn. An detay, seki pe pase dan lemond di travay avek nouvo lalwa, ki bon, ki mo denons inpe, premie, rol MBC TV. Mo pa abitie kritik lapres. Li pa dan mo manier fer. Zordi, ena enn MBC TV ki pe fonksione. Kouma dir, travayer pena drwa a laparol, zis patron, zis minis, depite ki gagn drwa a laparol, tandi ki travayer an zeneral sa pei la peye enn redevans toulemwa. Letan nou get konferans de pres tou resaman ki finn fer par Premie Minis, enn sel pran 7h30 ziska 9h diswar pase, bloke bann kamarad. Zis pou ekout konferans de pres dan fason integral e vinn fer ou bann blablablabla, fer ou krwar ki pei la ena mem mezir ki pe pran pou ki travayer viv dan bann